Halo guys, jangan lupa ketawa hari ini ya. Sebelum nonton videonya, jangan lupa like, comment, subscribe. Kalau kagak subscribe mah bangetan banget lu sombongnya. Kan subscribe mah gratis ini. Yang kagak buruan cepet dah, pencet dah tombol subscribe-nya. Jangan sampai kagak ya. We need somebody to lean on. Oh, perut gua nih baru sampai rumah Kevin. Udah mules aja nih perut gua nih. Nah, apa tuh begini? Padahal baru makan pala ikan bandeng, perasaan gue lu. Mules, gue balik dulu dah. Si Bebe ja kemana ya? Dari abis maghrib sampai wayah gini gue tungguin kagak nyampe-nyampe. Biarin deh, coba gue telepon nih anak. Siapa sih ini? Halo. Woi, lu di mana lu? Bujuk muneng, lama amat lu gue tunggu-tungguin. Iya Pin, tadi gue udah sampai depan rumah lu. Perut gue mules nih. Perut lu mules? Buset, udah buru ya. Udah, lu jangan nelfon gua. Iya, ya, ntar gua ke rumah lagi. Lu di atas nih, gua tungguin lu. Iya, udah dah. Ya. Iya. Bebe kemana ini? Kita tungguin-tungguin. Udah lama banget. Sampai kering ini kita nungguin dia. Emang juga mam, dia mah masa lelet banget kayak kaki seribu. Emang tuh anak, tadi gua telepon, Jakarta perutnya mules, tar lu tahu gua mau berak. Emang orang kalau kerjaannya makan mulu begitu, dikit-dikit mules, dikit-dikit mules. Nih, nih anak nih, jangan-jangan udah di bawah nih Jani. Halo Pin, lu mana lu? Lu udah sampai bawah? Rumah lu sepi banget ini romannya. Ya di atas gua. Oh lu di atas? Oh yaudah, gua langsung ke atas nih ya. Yoi, everybody home di atas. Buru dah. Tewe. Oke meluncur. Oke, ya. Yuk. Woi, buset, sorry ya. Perut gue mules banget tadi. Oh, ampun gue mah. Kayaknya habis makan apaan tahu, perasaan gue baru makan ikan pala bandeng tadi. Gue sampai berak batu gua. Aduh. Sorry. Buset. Sorry ya. Bener aja. Sorry. Gua nungguin. Emang lu teman bener-bener dah. Lu nyediain gue kopi, merokok. Pinter banget lu jadi temen emang. Dari tadi. Ini masih ngebul nih. Masih, Mantul. lu kriup juga jontor bibir lu. Gue cobain ya. Gila, bener-bener kopi. Kalah janda sebelah nikmatnya. Iya. Brr, bikin melek mata gue ini. Buset, iyalah mantep tuh kopi. Lu tinggal nguyup doang. Janda pakai lu bawa-bawa kayak tahu aja lu janda rasanya bagaimana. Buset, emang lu gak tahu rasa janda bagaimana? Nggak tahu. Sama. Buset, ngapa ngomongin janda berdua? Udah kita nyanyi aja nyanyi. D A minor, D minor ke G, ke C lagi, A minor, D minor ke G, ke C lagi, A minor, D minor ke G, ke C lagi, ke C lagi. Weh, stop. Set, gue merinding ini. Apa sih? Lu kagak ngerasain apa? Duh, gila kebun embun nih merinding nih nyok. Apa nih? Ih, duh, buset, buset. Yang apa itu, Ja? Ribut mules lagi kali perutnya. Pe, ngapa sih? Pusat, tuh anak dia pernah merat kemana itu? Gue tinggal sendirian. Emang di atas ada apaan sih? Itu bocah nggak pada lari ya? Kan gua bisa ngangkatin jemuran doang di atas. Kok muka gua serem banget apa ya? Kenapa nih ya ini masker gua belum gua hapus? Pantas aja pada lari. Dan muka gua serem begini.